Dikarenakan ramai yang tanya dekat komen YouTube, pas tuh ada yang WhatsApp juga, ada yang di IG Arnis juga. Berapa harga Arnis dulu sewa rumah dekat rumah BSP? So Arnis akan jawab dekat vlog ini. Dulu Arnis sewa rumah tuh daripada tahun 2018 sampailah Januari 2023. Arnis sewa rumah tuh 1000 aja. Owner memang tak pernah naikkan dan rumah tuh tak ada problem. Bila ada problem pun owner tuh baik hati, dia akan datang dan baiki. Kejiranan dekat sana pun oke, walaupun campur ada Chinese, ada India, ada Melayu, baik-baik semua. Walaupun rumah landed, orang cakap kurang safety compare dengan kondo. Arnis tak rasa macam tuh, sebab selama duduk dekat rumah BSP itu tak ada case apa-apalah, alhamdulillah. Sana pun ada guard yang selalu cek satu pusingan kawasan rumah tuh. Truk sampah selalu on time setiap hari subuh, sampah besar setiap hari Isnin kalau tak silap. Kalau kamu selalu nampak lah dekat vlog Arnis, lagi kalau dekat IG kan setiap petang Arnis selalu keluar rumah bawa Ziad pergi ke taman. Suasana dan kebersihan dekat taman tuh memang oke lah untuk Arnis lah. That's why kenapa Arnis berat hati nak tinggalkan rumah lama tuh, sebab banyak oke-nya daripada tak oke. Paling penting tuh harga. Bila orang tanya Arnis pasal harga rumah tuh, semua orang terkejut korang. Masa awal-awal Faisal cari rumah tuh pun dalam range 1-2 ke atas korang, dan tak ada yang harga 1000. Harga rumah sewa tuh awal-awal 1002, pas Faisal nego-nego akhirnya dapatlah 1000. Selama Arnis duduk dekat sana memang tak ada yang harga 1000. Semua 1200 ke atas. Dekat bandar, dekat highway, apa-apa tuh ada depan mata. Senang lah, banyak kedai yang kita boleh nak pergi. Dah ada orang duduk ke tak? Dah korang apa hari itu owner datang ke rumah. Satu owner letak yang sel dekat pagar tuh kan. Beberapa hari selepas Arnis upload video tuh, ramai yang DM Arnis dan WhatsApp Arnis tanya berapa harga rumah. Pas tuh nak duduk rumah tuh, Arnis pun hari itu bagi nomor owner kok ke beberapa yang WhatsApp Arnis. Tiba-tiba owner cakap dah ada orang nak duduk. Tak tahu itu subscriber Arnis atau daripada owner sendiri. Salah yang Arnis sewa lori untuk bawa barang-barang yang las, si tanda dekat pagar tuh udah tak ada korang, dan owner pun cakap dah ada orang nak duduk. Jadi selepas Arnis yang last tuh, owner terus upah orang untuk kemaskan bulan Februari, awal bulan Februari, sebab Arnis last bayar tuh last Januari. Tapi kan kalau korang nak cari rumah kawasan Bandar Sujana Putra tuh memang masih banyak orang, apalagi kawasan SP3 Arnis. BSP ini kan ada banyak, dia macam section lah. BSP itu ada BSP 1, 2, 3, 4 sampai kelas ke 10. Pas tuh ada apartemen dia SP 21 dengan BSP Sky Park. Yang Arnis duduk tuh SP 3. Yang rumah lama tuh SP berapa ya? Yang baru tuh SP1, SP2, SP3 Arnis lah. Kalau korang nak cari rumah dekat sana masih banyak kekosongan dekat jiran-jiran Arnis tuh. Cuman harga tuh Arnis tak sure lah kalau dapat 1000, sebab susah kan. Kalau 1000 mungkin dalam 1200 ke atas macam tuh. Arnis pun hari itu pernah tanya-tanya juga dengan jiran. Kalau korang nak tanya sekarang rumah tuh dalam range berapa, Arnis tak tahu. Tak tahu masih tetapkan harga 1000 ke atau 1000 lebih. So apapun rumah tuh memang best lah korang. Awal kawin dapat 1000, rezeki kawin orang kata. Sebelum tuh Faisal cari-cari juga korang, jalan kebun, pas tuh Shah Alam, Kemuning memang 1200 ke atas, tak ada yang 1000. So, kita kan baru kawin 2 orang je, kita nak rumah yang kecil. Sekarang kan dah agak susah, rata-rata sekarang rumah tuh udah 2 tingkat. Jadi itulah yang Arnis pun tak apalah 1000 pun 2 tingkat. Arnis pernah bagi tahu orang yang kenapa Arnis ambil rumah besar tuh. Kita orang pikir kononnya kalau misalkan family Arnis datang dari Indonesia, senang lah kan menginap tidur dekat rumah besar tuh. Family belah Faisal bila datang ke KL kan senang lah, tak payah duduk hotel ke apa. Tapi rupa-rupanya setelah nikah tuh Covid lama, jadi family Arnis pun tak pernah datang, family Faisal pun jarang-jarang. Walaupun dekat masih satu Malaysia, Arnis nak pergi klinik dengan Faisal masih dekat luar. Sekarang kan sama Faisal tengah dekat klinik pakar kanak-kanak, nak cek Ziad sekali lagi. I just want to check 90. Lama tak sampai 100. Okay. It's very kind, kan? Dokter tak injek kan? Tengok mama stikernya, tengok saya. Wah, dokter bagi stiker Spiderman. Ya. Oke. Dokter tadi tuh ya Allah, explain semua dengan detail, mesra lagi. Dengan Ziad pun dia cakap tempat dia pun mesra kanak-kanak, ada tempat main, ada playground dekat sana, ada banyak toys. Tunggu ayah nak ambil ubat sayang. Tadi dokter cek semua lebih detail dekat sini, cek telinga, cek paru-paru, cek mulut, cek tekak, cek apa lagi belakang Ziad, demam apa semua. Are you okay baby? Okay, klinik dia, klinik pakar kanak-kanak.
Ada salah satu dokter dekat Kedah tuh yang best dari Ziyad alergik. Kita pergi dekat salah satu klinik dekat Kedah. Dokter dia pun sama dengan dokter yang kat sini, friendly, mesra sangat. Semuanya yang dokter cek, alhamdulillah memang tak ada apa-apalah, tak ada yang teruk. Maksudnya Ziyad pun kan aktif, normal. Semuanya dokter cakap mungkin ada virus lah. Kalau dia pergi sekolah lagi, dia baru pindah rumah, mungkin itu pun jadi puncak dia. Dia jadi shock. Apa tuh term dia tadi? Adjustment apa entah term dia tuh. Mungkin lah sebab tengok paru-paru apa semua tuh dia oke, makan oke, minum obat oke, minum air oke, semuanya oke lah, aktif dan tak ada cirit-cirit, tak ada apa. Obat dulu. Minum Ziyad mah. Minum obat itu. Standby. Ini tak sedap. Obat Ziyad pun dekat rumah tuh semua dah habis, daripada klinik, daripada hospital, antibiotik, farmasi habis. Jadi Arnis tuh ya Allah, obat dah habis tapi Ziyad masih demam on off tadi pagi tuh yang tinggi. Demam yang tinggi tuh malam ke pagi korang. Jadi dia akan terbangun tengah malam tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Sikit sayang. Ayo standby airnya. Oke. Kan nak beli toys tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Habiskan bukan mau. Pandai aja. Habiskan. Pandai aja nih minum obat, tak susah orang. Alhamdulillah. Tak sedap. Good job, ini aja. Good boy, dah satu je. Yang kita risau tuh takut ada apa-apa kan, sebabnya demam dia tuh on off. Walaupun dia aktif, walaupun makan lalu, tapi harus risau sebabnya lama sangat. Ada kok seminggu lebih. Tapi sekarang dah make sure kita. Iya, mana glasses ya? Tadi disimpan dalam ni kot. Tapi sekarang kita dah make sure pergi klinik lagi. Terus kita dah make sure pergi dokter lagi. Dokter pun cakap tak ada apa dah cek semua kan. Yang penting paru-paru dia oke, semua tapi oke. Dokter ni best lah. Macam dia buat test dekat paru-paru, lepas tu dia test tekak, dia test telinga. So dia bagi tahu kenapa dia buat test tu dan apa relevan dia lah. Kalau kata yang ni maksudnya paru-paru dia takut ada phlegm ke dalam kan, ada jangkitan paru-paru. Jadi dia boleh dengar daripada stetoskop dia kan, dia boleh tahu. Lepas tu kalau tekak ada tonsil ke atau ada infection ke, so tak ada, Ziyad clear. Lepas tu telinga pun sama, tak ada infection apa-apa. So meaning to say that dia memang yang hari tu doktor waktu dekat klinik City tu dia viral fever tu memang betul lah. Maksudnya itu yang impact dia, sebab dia ni lagipun dia cakap tadi kan pasal platelet kan. Dia kata kalau kata denggi, platelet dia rendah. Jadi daripada situ dah boleh tahu dia denggi. Tapi ni tak. So tak ada apa-apalah, demam cuma biasa, mungkin disebabkan adjustment yang tadi dia cakap tu, sebab rumah baru, sekolah baru, environment baru. Jadi budak-budak ni dia sensitif kepada benda-benda tu. So ada perubahan, dia nak adjust badan dia tu mungkin susah. Impact dia jadi demam. Tapi dia kata kalau ikutkan macam ini, mungkin lagi dalam 3 hari ke 5 hari dia dah okey dah. Kita tunggu target dia 3 ke 5 hari ya. Kalau misalkan 5 hari masih tak okey, demam tu masih ada, nanti kita kena datang semula ke dokter ni. Ziyad, do you want to go see doctor again? Dokter is kind, look, dia dapat stiker. You sudah stiker? Iya tuh, Spiderman stiker. Dapat stiker Spiderman. Kan ramah kan. Lepas kita konsul, lepas pegang, cek apa semua, bagi stiker dekat budak-budak kononnya, mungkin budak-budak tuh supaya oke. So thank you korang yang selalu DM Arnis, doakan Ziyad, support Ziyad, bagi nasihat, bagi petua dekat kita. Arnis dengan Faisal pun bukan tahu sangat, sebab yelah ini anak first dan tak ada sesiapa yang guide Arnis dengan Faisal. Kadang-kadang kalau korang DM Arnis bagi tahu nasihat ke petua ke apa-apa, Arnis tengok dulu, Arnis follow. Apapun sekarang Arnis dah tenang sikit sebab dah cek semua Ziyad oke. Kita tinggal tunggu je dalam beberapa hari, doakan Ziyad cepat sihat. Minggu ni juga rasanya Ziyad tak masuk sekolah lagi. Plan tu minggu ini Arnis nak hantar Ziyad sekolah, sebab kok dah lama kan, seminggu lebih. Tapi memandangkan Ziyad masih demam macam ni, Arnis pun tak boleh hantar. So rasanya minggu ini pun Ziyad kena rehat lagi lah. Ziyad betul-betul oke, betul-betul sehat, baru Arnis nanti nak hantar semula. Kita gerak ke dulu lah. Kos tadi tu 130. Dia bagi ubat antibiotik, probiotik dengan ubat demam kan. I think untuk klinik pakar murah lah. Tak adalah mahal. Klinik tu tadi dari zaman bila ya? Tahun 2004. Jadi dah almost 20 tahun ya. Are you okay now? Feeling better? Macam mana? Electricity, I can. Anak-anak yang lainnya nyanyi Didi and Friends, Cocomelon.
Zian nih Klinik City, Klinik City. Faisal ajak kita ke satu tempat nih, tak tahu dia nak beli apa untuk Zian. Faisal tuh udah janji nak belikan apa entah untuk Zian. Coba kita follow Zian. Luas gila mall nih. Oh, kat belakang pun. Faisal sejenis seorang ayah yang kalau misalkan budak tuh nak apa dia akan belikan. Kalau dia mampu lah, macam Zian kan nak toys, ayah nak pergi ke toy store, Faisal akan tunaikan. Walaupun misalkan pergi ke DIY ke Eko ke nih dari tadi pagi bangun Zian tuh kan cakap ayah I wanna go to toy store. So Faisal sekarang nak belikan Zian toy. Iya. Udah excited. Beli jiwa Zian hari ini. Semoga Zian cepat sehat. So how? What do you want? Oh, you want this one, dinosaur tuh. Ya apa ini? Jumpa yang lain sedikit ya biar dia lupa dengan tuh. Asik police car tuh, tak habis-habis police car. No, I don't want police car. Udah banyak dah sayang kereta-kereta. Which one? Oh, hi. Tableware food. Oh, ni ada ni. Hah? Cash register. Cashier ya? Ya, cashiernya. Tapi jadi daripada tadi dia nak ambil dinosaur, lepas tu kereta. Sekarang pula dia nak mainan yang masak-masak. Ditinggalnya itu, lepas tu dia cari baru. Nak mana satu? Sekarang dia ambil rumah-rumah, tengok. Are you sure? Yeah, I'm sure. Kalau dah sure, kita bayar. Zian ni kalau dekat rumah kan, dia dengan toys dia akan buat satu cerita. Macam skenario dia tuh. Ani selalu dengar je kalau dia tengah main dengan toys dia. Dia bercerita dengan toys dia. Dia ni pandai buat cerita. Only one. Iya, oke dah. Jom. Dah confirm bayar. Nanti kita mainnya dengan mami ya. Kita main rumah-rumah dengan mami ya.